Ron a' Chaoil, bhuannaich Zach ann an dùbhlan far an robh againn ri bhith ag iasgach air an cruise. Ach tha dùbhlan diofraichte romhainn a-nis, gum bi cò nì an dealbh as fheàrr den leopard a tha seo, 's iadsan a bhuannaicheas. Deiseil, Hannah? Tha. Trì, dhà, aon, tòisich. Tòisich. Ceart ma-thà. Ceart. Tha mise a' dol a thòiseachadh leis a' chumadh. So, seo a cheann. Cearcall, mar a shaoileadh tu. Aha. Dè am plana agadsa, Hannah? Chan eil mise ach a' dèanamh. Zach, chan eil thu measail idir air na dùbhlain a tha seo. Chan eil idir, agus tha fada cus dhiubh air a bhith ann. Tha, ann an iomadh dòigh, tha, tha mi ag aontachadh. Ach chan eil rùm gu leòr agam air an duilleag. Chan eil rùm gu leòr agam son na casan. Son na casan air fad. Siud an earball. Ceart, so, tha na casan eile air a chùl mar gum biodh. Tha an leopard a tha seo car tana. Aodann gu math tana aig an leopard agamsa. Aha. Ceart, tha mi a' smaoineachadh gu bheil deagh chumadh agam a-nis. Dè nì mi a-nis? Ceart, tha mi feumach air beagan dath. Spotan, chanainn gu bheil iad sin cudromach. Tha na spotan gu math cudromach. Aon an sin, aon an sin, aon an sin. Ceart. Tha mi a' dèanamh ceart gu leòr, tha mi a' smaoineachadh. Ok, a-nis tha mi feumach air cluasan. Cuideachd. Cluas, dìreach, 's dòcha dà chluais an sin. Ceart. Ò, orange a-steach às a' mheadhan. Ò, cò bhuannaich? Cò bhuannaich? Hannah.